o bore yn ei dro. Roedd hynt y dydd yn dechrau gyda'r wal, a'r traed yn dilyn llwybrau hen y tŷ. Roedd pob dydd yn newydd un, a phob cam yn gwbl un, a fater o'n byw yn glir yn Esgair Llyn. Mae'n dawel nawr yn Esgair Llyn, lle gynt y bym yn dysgu can y byd. Ond mae'r gwaed yn llifo'n gynt, a'r gan yn fyw fel gynt, a Chymru'n fyw o hyd yn Esgair Llyn.